Assalamualaikum, selamat malam dulur. Nah, saya sekarang ada di sebuah desa ini. Lokasi rahasia lagi yo. Di sana ada Blizzard Audio 2 subwoofer. Lagi cek sound 17-an lur. Full lightingnya pakai MZR lighting. Cek sound 17-an nih. Oke dulu ya, itu soundnya Blizzard Audio 2 subwoofer pakai box voidnya ya, kemudian ditambahi 2 hooper juga. Jadi powernya cuma bawa satu, power pacelap hanya untuk subwoofernya saja karena hoopernya ini sound aktifan. Lalu ruang operatornya ada di sini, operator lightingnya ya, MZR lighting punya FB Audio. Nah ini timnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 6 beam. Parletnya ada 2, 3, 4, 5. Parletnya ada 5 ya, yang di bawah itu ada 2, terus yang di atas ada 3. Cuma minimalis 2 subwoofer saja, tapi sudah meriah. Lightingnya enggak meriah. Nah ini ya, wah, meriah lur. Cuma segini loh ya. Dibuat seperti gapura seperti ini dengan 6 beam sudah meriah seperti ini. Kayak lomba 17-an ya. Listriknya pakai genset. Ada di belakang sana gensetnya. Sony ada di sini. Box voidnya Blizzard Audio bersama MZR lighting. Ini operatornya dipindah ke sini. Blizzard Audio is comeback. Ini hooper 2, powernya cuma 1. Semakin malam semakin semarak lur, semakin meriah. Ini Blizzard Audio with MZR lighting. Bahagia itu sederhana.
DJ Psycho sing ngoblero almarhum. Psycho.